بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu mrishiliyao, ye commerce ya Komori ha ujimlifu, ngwashukuriyao na ngosha marahaba, o djumwa mwishiliyo ikao ndo mrishiliyao, ne za azima ikao ndo razirani. Ngarejeyo ha dzina lahe prezida wahe Senako, ikao tsi wakiliwa ne mazama yontsi pia yahimiliya o mouvement unu, nishukuriye Wakomori wontsi pia warishiliyao, nishukuriye nani ze daula wafanyao ngarishukuriyao, hauka zontsi pia nge bidi rizishukuriye. Rika udja pvanu, eza handani, ridjihaniye, ya ukaya karidjaonana ne sirikali ya daula, ha ufanya négociation ikao yontsi. Rikaziwa ndrabo ya uka riwonana, rihadisi, ze ndrongoo zitulwa ndziani. Rikaziwa ndrabo, ngarihanao ze ndrongoo izo. Sha izo randzo rambiye Wakomori, si ndo wandru wa handani randzao pvake amani harumwa yentsi, hauka si ndo rilo na hindru shidjo komenishe. Wenge ngarandzao amani, ye amani, ye amani, ibakishe harumwa yentsi. Ngarandzao, o mkayo ndo wahe marayi, no mkayo ndo wahatru uparihanihe. Ridjo handza, o mwishiliwano wahatru ne daula uparihanihe ha mastehi na mkontsi wa mahadisi. Sha ndo upara wananyasi, makomersa, ne secteur privé, ya ukaya ezindru, e maduka yahatru, ezi entreprise, o wandru wontsi pia ngwandjiyao harumwa grève, e mfumoraru hata mpaka nde mfumontsanu ndapvo ridjuziya. E grève iyo ngewonesao wo utukivu waho urantsiwa ridjende ne daula ya Komori. Sha ngaredja iyo, ngasi harumwa amani, hauka iyo nde djo hifadhwi ye amani, ndo djo hifadhwi ze mali za nde rilo na zindru za uhifadhwi. Ridjo omba ye amani iparihanihe wo djumwa o mkayo wahe ntsi inu. Sha ngaripara wananyasi wontsi pia waliyo harumwa mabavu yontsi pia, wastehi o mwendo rendao ndasi nao, ba ngarendao mwendo mdzima, utsona hata mba tabu, usoni mwe maraya wa Komori. Wassalamu alaikum. Ha wendjeza izo Président Midaho yambao, pvanu inu mouvement ya amani, rastehi sharia, ritsuzingara ukaya ngaribayao e maduka yahatru, eze commerce zahatru, ha uonesa utukivu, eheli ritretewao ni sirikali. Na wo sisi nde ritsangao hafuvu kuu harumwa ye mali ya sirikali, ritsudjo handza mastehi. Wandru watsishangaye wakati ramba ukaya ngarifanyao grève sans condition, ukaya ngapvo condition, sha ritamani ripvirilie wananyasi pia, ridjo uhundra mihima pia, wakati ridjo timize grève, nde ridjo bahiye liste iyo rinike e sirikali, ha ukaya karina udjo ufanya pvatsina e sirikali. Karitsufanya siasa. Sha ngariwaniliyao mashirika yahatru, ngariwaniliyao ze commerce zahatru, ngariwaniliyao o partenariat wahatru ndasi ne sirikali, uka partenariat yo muhimu ha uendesa ye akiba yahe ntsi yahatru. Marahaba. Président, ngaridjuwa ukaya leo riwono, hodjuha pvo tasi riwono barua ya ukaya ukonvokewa iho idara ya jimla yahe la douane. Kandza ridjuwe, ha ukaya riwono hufanya mandzishi, sha wadjau pvo yakari uparisa pvanu. Isho ba shinu kairi udjitamke uliho nde convocation wapveshewao ili wende iho Direction Générale de Douane. Ewa, izo kweli, tsiko dahoni, tsika udjitayarisha ndje hazini, ika harumwa 8 heures na mahinu, secrétaire wangu anipara, anambia ukaya ngapvo convocation tsainu yadja apvaha, ulindwa wo douane apvaha. Ndjahundra wakati ya utekeleza ye convocation iyo, tsiwaswili, tsiono, tsiwaandzishia, tsamba ukaya, tsione convocation hanyu. Za handani tsipara ye mndru yambiwa ukaya ngena dossier hangu, Al-Hatari, Tsimpara au téléphone, tsimuzisa, pvanu tsambilwa ndje ho 8 heures, tsihundre convocation 8 heures, hanambia ka, uparwa ni ndo. Tsambilwa tsaparwa na affaire ulo nayo, amba ka mi ntsudjuwa affaire iyo. Waye, waye, ho téléphone, amba ntsudjuwa affaire iyo. Donc, bon, natsuhundra wakati nadjibu, tsiandziha, tsidjibu, ha mandzishi, convocation, tsiwa demande, tsiwatsaha wanire convocation wadjibu, wadjo unika muda ndjo shinda nitekeleze. Halafu tsiwatsaha tsena, wanambiye ze dossier zilio na matata, zitsongeza waka wani convoqué. Tsipvehe barua iyo pvatsi pvangu. Bwana Président, yanu tsi mashangaza ya hufanyiliya uliho utrendeya mouvement ya yinu wahabili grève randzi nde mfumoraru, hudja mfumontsanu. Kapvatsi yatrendeya mouvement yinu raha na président Mwinyi Daho. Ukawaida yatrendeye ze mouvement yinu. Sisi rika hudja risaidiye. Yapvo eka wakauni convoqué he mouvement yinu, wadjo katrende wa convoqué Mwinyi Daho. Na ntsuamini ka hundru convocation. Donc, ntsuamini uka ze ndrongoo zinu, ngizo na, djo mkinishiha, sha ntsuona namna, ntsuone mana yadjo kana munganyo ne mouvement hatru. Hauka eka ikana munganyo, apvo wadjo katrende wa mconvoqué mwanama Mwinyi Daho. Marahaba mendji wangalizi wahe Facebook FM, nana ye radio ya Mwadjapari, nana ze mbawa za matangazo mko uridunga, uliho rika udunga umonano wa matangazo, yaani point de presse, yaka yadjimiziwa ne raisi wahe makommerçant, nana ye raisi wahe OPACO, ili uonesa ya ukaya ndizo zila wazihabili randzi nde mfumoraru, ngwazitriyao ndziani, na ndo uonesa utukivu wahawo ya ukaya nge bidiyo nge dingo ye sirikali, wastehi ye mabahazazi wa Komori. Hauka wao ndo walo mbinga watsongeza ye Komori inu ivumbulwao. Epvo nge ke sirikali, waredjei dingoni kwatsuhandza wastehi mabahazazi, tsi djau. Epvo nge ngwaparao, wandru wontsi pia, ye mabahazazi ya ukaya randzi nde mfumoraru, ngwandjiao harumwa grève. Wadjau ye grève yo yehisa sha, waonesa ka ngwadjo ubale masharutwi, wende waonese sirikali izo wandzao. Wadjau ripvirilia harumwa le suala lihusuo ye convocation ya hadja, uliho Mahamoud Sebe, raisi wahe OPACO, haonesa ukaya ye convocation kweli mdjiliya pvo saa mbili wiyo wiyo, hako dahoni haparwa ne secrétaire wahahe, wadjau hapara ye dhwamana uko shuhulihani hane ze ndrongoo za contentieux. Bwana Al-Hatari, haonesa ukaya ntsudjuwa hwere convocation yo, mi ntsudjuwa, sha raisi haonesa ukaya yeye, haonesa ukaya wambe nafasi eka ngwambesha ubarua, yadjipange, hauka ngudjiamini ukaya katsina dossier ilo na matata. Epvo nge marahaba mendji wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, marahaba mendji, watukufu ili mwaka uonesa ze fikira zahanyu, epvo nge ndo ngomba Mngu rionane makati yadjao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.